kasvavad ka pensionid kiiremini. Kuid kui majandust aeglustub, võib pensionitõus järgmistel aastatel olla tagasihoidlikum. Valitsus rõhutab, et süsteem peab olema jätkusuutlik ja õiglane nii praeguste kui tulevaste pensionäride suhtes. Kuid siin peitub ka peamine küsimus. Kas see tõesti aitad kõiki võrdselt? Eriti tähelepanuväärne on, et 2025. aasta muutused puudutavad ka lesepensioone. Kui seni oli lesepension paljudel juhtudel fikseeritud summaga, siis nüüd plaanitakse seda siduda keskmise pensioni muutusega. See tähendab, et lesepension tõuseb koos üldise pensioniga, kuid mitte täies ulatuses. Protsentuaalne tõus jääb 50–70% vahele sõltuvalt inimese varasemast sissetulekust ja vanusest. See muutus on samm edasi võrdsuse suunas, kuid see ei lahenda kõiki probleeme. Paljud lesed on aastaid tundnud, et nende sissetulek ei kajasta tegelikku elu kallidust. Kuigi tõus on tervitatav, on see siiski mõõdukas ja paljude jaoks võib igakuine lisandub summa olla vaid 25–40 eurot. Samas tuleb arvestada, et iga tõus tähendab riigile suurt kulu.